naimbag arabiomi kakabsat. Rabi man ti Sabado, kadatoy ti kabsat yun ni Pastor Joey, ti kadwayo iti panagkararag ken panagdebosyon. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanyag, grasya na di mabubus, ket insalakanag. Ne mamukmet day chay pinatik, ket namnamahek amabalina, na idulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Apay nga inted na kanyak, pamati mangispal, ket tinapatega sa una, usuk talnatieg na. Yemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na, idulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Pinatik, ket namnamaek amabalin na, na idulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Jaka munuin tunano, tiyay ti Apo, panagto sumamat wenno aguraya. Ne mamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na, na idulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanyag, grasya na di mabubus, ket insalakanag. Ne mamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na, na idulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Standing firm in the faith. Daytoy ti tema tayo, ti daytoy alawas. Daytoy arabii. Kas pasat iti panagrambak iti Knox United Methodist Church, iti may ka sa gasot kan 25 atawen, apan nakaipasdek na. Ti tema tayo, united, rooted in Christ, standing firm in the faith, moving forward in mission. Kat ti daytoy alawas, kas na ko na kita tay, ti tema tayo kat standing firm in the faith. Si bibilag ang nakatakder, agpaay iti pamati. Ti leksyon tayo ti daytoy rabii, masarakan ti surat ni Apostol San Pablo, kadagiti taga Corinto. Muna asurat na. Muna Corinto 10, 12, aging 13. Kastoy ti mabasa tayo.
Siya sino man aming ipagarup ang natalgad ti panagtakder na, aganad kuma ang mga numatnag. Tunggal sulisag umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tungpalan ti Diyos ti karina. Di na ipalubos ang masulisog kayo tinalabas, adiyo kabailan asarangten. Nung masulisog kayo, ikana kayo ti pigsa ang mangiptor, kat iti kasta, makalisi kayo. Idi na pa na lawas ko na tayo, nairamo tayo na ipasdek, kaniramo tayo kan Kristo. Kat tibungan na daytoy, kat iso iti panakaada, iti natibker, na bilag apamati, napigsa apamati. Standing firm in the faith. Now, nabilag apamati, napigsa apamati. Kas, nairamo tayo nga rod kan Kristo, kuna tayo. Uray no umayman ti bagyo, delubyo, kanda dumapay, abanag tapno, itumba na tayo. Di tayo pulos. Aman ano agsipod ta, natibker tayo nga rod, na unag tiramo tayo kan Kristo. Kuna tayo pa'y, nung nairamo tayo kan Kristo, kahit nasawen, adaan tayo iti nalawa, panakaawat, panakamuti sa oti Diyos, kan naunag ti panagpamati tayo, agsipod ta, naadal tayo, kan amu tayo, ti bagbagati na santo na kasuratan. Natibker apamati. Natibker apamati. Ado, dagiti bagyo nga maitibiyag tayo. Sakit, problema iti pamilya, iti panagadal, iti negosyo, no daduma, di tayo ammo, no anya ti unain tayo asangwen, di payla nalnalpas, dahil mo na problema nga sangsangon tayo, at dama na si mangbay a problema, a parikot. Di payla na susulbar na gito'y, at daman sumarsaro noon. Kito na dumako na tayo, Apo Diyos, ceasefire muna. Apo Diyos, sumardan kumapay da gito'y a problema. Tulungan anak kaditap no, masulbar ko muna da gito'y. Diyak ka ba ilanin? Diyak ka ba ilanin? Unang idaduma ko nada, Apo Diyos, agsurrender akon, sumuko akon. Diyakon kaya, kapsat, no dumteng dagiti bagyo iti biyag, no dumteng dagiti panubok iti biyag. Sakit, problema iti trabaho, problema iti pinansya, problema ti relasyon, tunog ti pamilya, may salaeng ti solusyon. May salaeng ti kasapulan tayo ni Kristo. Isu, iti tibker tayo. Isu, iti mabalin tayo pagsanggiran. Isu, ti mabalin tayo kaptan. Tapno, bumilbilag tayo. Pumigpigsa tayo. With Christ, nothing, no one can take us down. No ni Kristo ti kadwa tayo, no ti pamati tayo ket adda ken Kristo. Awan to pulos ti makapatumba kada tayo. Awan to pulos ti mabalin a mangikat kada tayo. Manipod iti nakatakderan tayo apamati. Dagiti daduma, dumteng kadakwada ti sulisog nga pumanaw iti iglesia ken pagtalikodan dati pamati nga inarakop da manipod idi kinaubing da. Wano, pagtalikodan dati pamati nga inarakop da. Agsipod ta adda dagiti daduma asursuro doktrina ken pamati nga inawat da. Ngamno amirisan tayo dagitoy ket isuda iti mang pakapoy iti panagkaykaysa tayo kas namati ken panagkaykaysa tayo kas iglesia.
tapno inot, di tayo mapupuutan, matumtumba tayo, ialalis tayo, manipod iti dayta, ang nagtakdaran tayo apamati. Stand firm in the faith. Stand firm in the faith. Ti leksyon tayo kuna na, ti Diyos, sana tayo nga ikan iti panubok, asaan tayo kabailan, asarangten. Ikan na tayo tipig sa amang hiptor. Dahito iti kuna ni Pablo. Uray no nyaman, iti umay kada tayo. Ni Kristo, ikan na tayo tipig sa amang hiptor kada itoy. Sana amang hiptor. Ni Kristo ikan na tayo tipig sa bilag tapno. Mabalin tayo nga. Iwalin na gitoy. Ipurwak na gitoy. Iyadayo na gitoy. Manipod kada tayo. Kat nukas to iti mapasama kada tayo. Nairamot tayo kan Kristo. Nabilag tayo nakatakder, naipasdek iti pamati. Tik sumarunok iti daytoy ket agbalin tayo ang nabunga. Agbalin tayo na bunga. Nukas nukasano ati may sakayo nga daan iti nalawa ken nauneg aramot mani ija uneg ti daga. Ket agsabong nga agbunga kasdiay tayo met. No nairamot tayo kan Kristo, nabilag tayo, napigsa tayo, nabunga tayo. Nabunga tayo. Galatia 5, saritaan ni Pablo, noon niya na ito'y abunga tayo. Ti kararag ko para kada kay kapsat ket sapay tani Kristo ipaay na tinananay kired bilag pigsa. Tapno mabalin tayo kunaen. Nabilag ti pamatik, napigsa ti pamatik, sanak pulos ang matumpa. Naimbag arabiyo may kakapsat. Agkararag tayo. Pabilgan ti pamati mi, o Diyos. Pabilgam ti pamati mi. Muno nagkadipay ti pamati mi. Pumigpigsa kadipay ti pamati mi. Banisyonan na kami, agasan na kami, tulungan na kami. Dahil iti kararag mi, wapo. O Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Ti mamin sampay kakabsat na imbag arabi kada kayo amin. Kati Diyos, ipaay na, ti parabor kada kayo. At tuymot kakabsat na iti bank account, kan GCash account ti Nax United Methodist Church, kasrambakan ti iglesia ti anibersaryo na, at dati dakala proyekto nga naisayang kat, iso iti panipatakder iti napigdaktakkel, napinpintas, nga struktura. Mabalin nyo nga paay titulong yu, iti iglesia, kas makipagpasat kayo, ti dayto adakkel na trabaho. Kat nung adda dagitiin pa iyo, pakamuan na kami, kat ibagayo, daytoy kat para iti panakay patakder, iti barong struktura ti iglesia. Naimbag, arabiyo, manan kakapsat.